Council, halaso ke United Mikir Hills and North Cachar Hills District, laso amahang ketheng, laso katalon along mei chariponbom Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen laso amei along nangchetongdun 3 ST Parliamentary Constituency MP itum kachinghon nai, ning kachethe nai, Horen Sing Bey akehai, lapen ke dais along kedo, manpeng alui kedo-an, lapen ke pini dak Karbi Anglong ahin ahin pen kevang, neli kachinghon nai, nepo aphuron, nepei aphuron, sarpi sarpo, riso idam kibi kithi, kadokave ta neli Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen nangtum aphan ning aklong pen suri suri aklong pen neli kardom. Pini dak vangbom vangbom si ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong District Council, United Mikir Hills and North Cachar District, laso amahang ketheng katalon dak Dongkamukam along bilo. Iyo si ningkan samaplang tame Dongkamukam along dak bilo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi keperai dolo. Arnisi jongsi West Karbi Anglong pulote, arnisi abang ke, next aningkan abang ke, puthot aningkan abang ke, East Karbi Anglong si biji pulo. Moning abang ke nelitum mathabom, Kohora kalite, Suriajan kalite, Bokajan alongsi, Karbi Anglong Foundation Day, ingdeng 73 katalon ke umpal latasi kipi ponji aphansi, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum kachithik, kachisingji aphansi nelitum kabor-i ponji. Don mali atum, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council ladak katalon ilitum chekimo me jaune, je Karbi atum ta emethang elam eki do, emethang ejutang jubat do, emethang elun tomo do, emethang epedeng sumpot do pu matha parsik si ilitum karlitang, ilitum kachinghon nai, Sarsing Teron Langkung Habe, Karbi Adorbar Amaiphu, lapen Konchunbang, Semson Sing Ingti, Semson Sing Ingti, karlitang, alanglitum si pini Karbi Anglong District nangji kehang kapangcheng si United Mikir Hills lapen North Cachar District atum aphan nangpilo 1951 aningkan. Lasi, halaso CM kemancheng abang ke ilitum karlitang Khorsing Terang akehai. Lasi dak pini adap tang ilitum, alanglitum atum pini je Karbi Anglong lapen pirthe angkang kapachethangji aphan dak Dongkamukam aputhu aklam along, Waisong Stadium along, alanglitum atum pini Sarsing Teron Langkung Habe, lapen ke Semson Sing Ingti, lapen Khorsing Terang akehai alanglitum aphan atum pini nelitum milur kaisi, alanglitum sining angsong kedo me kethang ke aphan itum Hemphu Mukhangpi Rasingja aphan arnam arnam pilo. Kechengsi asai angdeng lo, lapen langbom langbom si nelitum pini Karbi Anglong Autonomous Council pen dak nelitum thengpi arong elo. Lale eke pen aphi nelitum dak Dongkamukam angkang along Greater Kheroni Water Supply Scheme, kuti 20 scheme, don 274 abangphu bangphi atum aphan lang kipi aphan nelitum dak pini ingpu ponlo. Laso aphi abang ke Greater Dongkamukam Water Supply Scheme, pu lang nimso pensi silang kenam, dak Dongkamukam ahavar, dak kedo-an, town angkang along kedo-an, lang kejun avarsai kipi aphan NRCPR scheme pen pini ingpu ponlo, kuti 10 do scheme. Laso aphi abang ke nelitum dak Multi Utility Sports Complex Dongkamukam along dak ingpu ponlo, Multi Utility Market Complex, ladak nelitum ingpu ponlo, Forest Guest House pen chenglo, dak Chief Minister Special Package pen dak four lane atovar Dongka Sarali pen Artuikang Sarali an, lapen Dongka Sarali pen Forest guest house dak four lane atovar, divider pen chenglok, street light pen chenglok, market shed pen chenglok, open stage pen chenglok, lahai asai ingdeng pini dak 72 Foundation Day Karbi Anglong Autonomous Council along itum lahai asai ingdeng ingpu ponlo. Don mane atum, itum party dhorom chipupe pipen non Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek katalon ason pini akaprek kaprek a-political party kado, akaprek kaprek songja atum kado, akaprek kaprek student organization pen chenglok, civil organization pen chenglok, akaprek kaprek asong atum kado, la jongsi itum ining isipet pen pini Council Foundation Day katalon ason, jongsi ining isipet pen talon pulote, arnisi ning isipet pen hang pulote itum Hemprek ta itum longvekji pusi, neli nangtum aphan bai ta tangsa pen jini atum aphan jingdon mali. Arnisi itum Hemprek ta longvekji don mali atum. Don mali atum. Ilitum kechechorcha, kechoboikot, kachiputon atum ilitum ington nangpo, ilitum puni sone kachipi. Pini ilitum Johnson Bey akehai atum aphan, Daniel Teron akehai atum aphan, Mujani Hanse akehai atum aphan, lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amei aphan akehai atum do, dak Roland Giri akehai, lapen ke dak Roti Bangha akehai, lapen ke Kaskom amei aphu, Ojit Timung akehai, lapen ke KCS amei aphu, lapen Karbi Lammet amei aphu, lapen ke Karbi Lo Charli amei aphu atum ta dak do. Lasi lason lasi itum ning isipet pen jongsi itum cheso, ning pini song throk atum, dak itum hini ko pensi itum amsagur korilo. Central government, state government alangtum lamdon chenam ingsamjin alamdon. Lasi alangtum aphan state government pen, central government pen alangtum aphan one time assistance pilo, lakh thom atangka. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen na, nelitum emethang atangka pen alanglitum aphan suri phongkep phongkep, bang suri hini akedang atum aphan pini nangtum aphan pipo lo don mali atum. Lasi don mali atum, non pini nangtum aphan kipi cheng, suri phongkep phongkep lo, lapen akedang atum aphan ako, kedo-an nami alangtum aphan account number hanglo, alangtum account number ateng pensi alangtum account along thap pipo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Don mali atum, Karbi Anglong itum keklem nangji akam dopik lang, sai angdeng dopik lang, lasi bonsam dolok dolok itum kachingthur apot tame itum isi isi pen klem longpo. Lason jaseksi pini ASDC atum tame Hemprek kehang alangtum asong aphan kehang kalilo, Karbi Anglong mate West Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum arat aphan kehang. Nelitum pini Karbi Anglong atum tame Hemprek abatai batai lo, pinpur alongpi, Prime Minister, Home Minister, alangtum aphan itum pinpur alongpi damlo. Lake nelitum jongjong atum aphan kali, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao atum aphan si nelitum kehang pilo. Lasi nelitum ning isipet pen jongsi nelitum hang nangphlongte, arnisi tame ilitum Hemprek kelongvekji pusi neli abatai batai nangtum aphan pachini nangtum aphan itum. Lasi neli ning kadokave aphan ning nangphlongte, lakha un-e pin akadok pachini si neli lamthe ington toklo, kardom.